Rongchaicho Lindok Rongpi arak karluji aphan raikom kecho. Tarik 18 Tharipo 2022 arni Nijang Karbi Anglong Hamren Harlongjuve Pator arong amekar Dhonsing Teron aphan rong arak pen bor pator bormiji atum pen apun achak choklim pen kangvai pon atengsi niphai 18 Tharipo 2022 arni raikom raki choponlo. Niphai 17 Tharipo 2022 adap apor pinpo kangthum pangcheng ponsi arni tili apor pinpo nangpale pen archo pon. Porphai 4 Terang Rongkam, porphai 5 Basa Hongkram ajo, porphai 6 lake methang jongjong hongkam lapen sokolong kecho. Lapen niphai 18 Tharipo 2022 adap vo sangtar kelang lake kur asar pensi langponlo. Lapen nim rakompi kecho lapen sokolong kecho padoponsi alir acham pen Rongchaicho Lindok Rongpi arak arludun sai padopon. Tati Kimi News Karbi Anglong. Kep Theripo chiklo, Lindok bangphli, Kathar bangphli ahukum pen, senot miji atum neliphan Rongchaicho Lindok arpu nangpathe nangpading kanglo, lapen pini abangke rakom rani neli cho-etlo, lapen neli bangso akam kapachun thek apot, neli aphrangsi, neli methang nokhum, lapen hembang hemthe, lapen ke akethe akeding atum sorkari sorkaman atum aphan ta neli labangso akam nangpachun thek aphan lapen donrap atum nangcherap nangchetudun aphrangsi neli choro ponlo. Lapen neli Rongchaicho Lindok kikhi kekhandun pen neli akemang abangke lapu helo. Ladak Lindok bangphli do, Lindok bangphli angbong pen kongbut kongbasan, neli ta isi kongbut ari cholo. Lasi neli ladak ta dak Ronghang artu, Terang Teri, lapen ke kosonsi Ronghang artu beri bithung kedo ma, lason thotsi dak Rongchaicho artu ta beri bithung do, lapen Terang Teri do, lasi non nelitum theklonglo, ladak Terang Teri ta ahem arit avelang, lapen beri bithung ta ingkai kelang, lasi la kadokave kepachun ponji aphansi neli bangso arpu denglo, lapen laso akam rat det pen nangcheto nangcherapdun pen pachun unji pusi neli mathalo, lapen kikhi barim kedam barim atum along neli ansose pajir padadunpo, lasi pini neli nim rokom arpu dengponlo.